Sukses kon inoe donya, Teungku. Sukses donya peue lah sukses pura-pura. Adak pih na sukses pura-pura. Tapi sukses yang sebenarnya na bak uroe kiamat. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Kesuksesan yang abadi adalah di saat impianmu Allah Ta'ala buktikan nanti pada hari akhirat, kamu bisa lepas daripada neraka. Selanjutnya Allah Ta'ala izinkan engkau masuk dalam syurga. Faqad faz, itulah kesuksesan yang sebenarnya. Peugah lé Imam Al-Ghazali, "Wahai hamba Allah, ketahui olehmu, kalau kamu kepingin sampai pada kesuksesan yang engkau impikan, maka ketahuilah, pahami olehmu, sukses itu tidak akan pernah engkau dapatkan selama engkau tidak mampu bersabar terhadap kebencian ataupun engkau bersabar di atas apa yang tidak disukai oleh hatimu." Nyan watée nyan baru sukses. Nyoe kepada adik-adik nyang teungoh jak beuet, kepada gurée-gurée nyang na di sinoe, kepada mak-mak ulôn tuan dan ayah-ayah bandum nyang na di sinoe, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, sebenarnya kesuksesan itu milik bagi semuanya. Allah hana geupeubeda-beda soe sukses ngon hana sukses. Tapi, untuk mendapati kesuksesan, kita wajib bersabar terhadap sesuatu yang tidak disukai oleh hati. Nyang paleng hana galak lé até nan teupeue, bak meuikat lam dayah nyan hana galak. Bak mapai, bak lawan teungeut, bak peuhabéh péng, bak peuhabéh masa, nyang mangat até geutanyoe peugah jak wét-wét. Bebas. Sukses kon inoe donya, Teungku. Sukses donya peue lah sukses pura-pura. Adak pih na sukses pura-pura. Tapi sukses yang sebenarnya na bak uroe kiamat. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Kesuksesan yang abadi adalah di saat impianmu Allah Ta'ala buktikan nanti pada hari akhirat, kamu bisa lepas daripada neraka. Selanjutnya Allah Ta'ala izinkan engkau masuk dalam syurga. Faqad faz, itulah kesuksesan yang sebenarnya. Kiban cara ngat lewat bak tutoe siratal mustaqim, ngat trok tajak ke di dalam syurga, maka lawanlah sesuatu yang tidak disenangi oleh jiwa ataupun hati geutanyoe. Beudôh teungoh malam, nyan hana galak teuh untuk ibadat. Adakala lé geutanyoe jak suet péng meuploh-ploh juta untuk tajak bela agama Allah, nyan pih hana seunang jiwa teuh. Tapi, meunyoe untuk peugöt rumoh di donya, adak bék ilée tapeugah reutôh juta, miliaran tapeuhabéh. Untuk rumoh lam kubu, tapeumada ngon lhée krek papeuen, nyan pih ata gob bi, droe pribadi hana teuingat. Nyan geukheun manusia yang hilang akal pikirannya, yang sudah hilang akal sehatnya. Ya. Nyoe malam nyoe sesuai dengan judul, menyambut tahun baru Islam, tahun baru Hijrah. Maka malam nyoe lé geutanyoe berusaha berhijrah. Tahijrahkan pola pikir geutanyoe. Tahijrahkan artinya kita menentukan sikap bak malam nyoe. Sebenarnya kita akan memilih tempat yang mana. Tateubiet lam donya nyoe ho tajak? Lam kubu, lam kubu peubuet kiban peureulée. Teubiet lam kubu ho tajak? Uroe kiamat. Trok bak uroe kiamat kiban geutanyoe lheueh selesai sidang, ho tajak? Maka dari sekarang tentukan pilihan. Ya.